Алтай тӑрӑхӗнчен ҫӗнтерӳпе. Шупашкарти экономикӑпа технологи колледжӗн студенчӗ Раҫҫей шайӗнчи олимпиадӑра чи лайӑх технолог ята ҫӗнсе илнӗ. Пултаруллӑ та маттур Анна Игнатьевӑпа пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. Аня Игнатьева ачаранах тутлӑ пӗҫерме юратать. Хӑех ҫӗнӗ рецептсем шухӑшласа кӑларать. Техӗмлӗ апат вӑрттӑнлӑхӗ ӗҫе чунтан пурнӑҫланинче тет вӑл. Нумаях пулмасть пике Алтай тӑрӑхӗнчи Барнаул хулинчен таврӑннӑ. Унта вӑл рабочи профессисен олимпиадине хутшӑннӑ. Хутшӑннӑ ҫеҫ те мар, пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑ. Пӗрремӗш вырӑн пирӗн все равно кӗтменлӗх пулнӑ. Пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑ хыҫҫӑн пирӗн шок теме те пулнӑ ӗнтӗ эпир кӑштах ларнӑ, каран кӑна савӑнма пуҫланӑ тенӗ пек те калама пулать. Кӗтменлӗх те пулнӑ пирӗншӗн, ҫав вӑхӑтрах шухӑшсем те пулнӑ пуҫра. Ҫӗнтерес килнӗ, намӑс курас килмен. Сумлӑ олимпиадӑра чи лайӑх технолог ятшӑн Раҫҫейри 34 регионтан 36 ӑста тупӑшнӑ. Чи малтанах теори пӗлӗвне тӗрӗсленӗ. Ыйтусем тӗрлӗ енлӗ пулнӑ, экономикӑран пуҫласа ют чӗлхе таранах. Практика енӗпе ӗнтӗ унта икӗ тӗрлӗ блюдӑсем, икӗ тӗрлӗ задани теме пулать. Пӗри чӑх какайӗнчен пӗҫермелле пулнӑ, тепри пулӑ мӗнӗнчен пӗҫермелле пулнӑ, судакран. Ӑна шеф-повар услови заданипе кӑларнӑ. Пулӑ лекнӗ, пулӑран уже пурте хатӗрленнӗ. Ани, конечно, питӗ молодец, вӑл питӗ ӗҫлесшӗн, питӗ вӗренесшӗн хӗр студентка пирӗн. Тата малалла та вӑл пирӗнпе колледжран хоть пӗтерет пулсан та, ҫавах колледжшӑн, наверное, ҫыхӑну тытать шутлатпӑр. Тата эпир ӑна кӗтетпӗр пирӗн пата ӗҫлеме те. Ӑҫта ӗҫлеме каясси хальлӗхе паллӑ мар-ха кун пирки алла диплом илсен шухӑшлӑп тет Аня. Сӑмах май, хӗрлӗ диплома вӑл ҫак кунсенче алла илӗ. Колледжра ӗҫлеме юлӗ-и е ресторана кайӗ, пурпӗрех хӑйӗн пурнӑҫне апат-ҫимӗҫпе ҫыхӑнтарӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Игорь Зверев.